Gasim Photoshop. Gasim Photoshop, Malagas Tsara Siking. Gasim Photoshop, c'est une première à Diego Suarez. Nisukatra Wantikan magasin Aitano confection exceptionnelle, nouvelle marque, création El Melo. Gasim Photoshop, on Aitano produit vêtements de marque Takani, t-shirt amni taille pointure marzenta diavno, t-shirt oversize, robe sans et avec manche, pull amzay laino, chapeau. Asono ato koni mangan commande amni Gasim Photoshop. Nan zaza, nan ulbe, samto janzara kombala reska sikin fu. Arzengin Malagas Tsara Sikin Gasim Photoshop. Ankoatra vêtements, nivatro produit informatique koni Gasim Photoshop. Exemple, clé USB Gasim Photoshop 32 Go, tsara sady mateza. Misy koa ny matériel informatique samihafa. Kila olo mivanga entana amin'ny Gasim Photoshop, mahazo cadeau. Gasim Photoshop Diego, volanao feky herany. Toeragna ahitagna izy, mora hita. Taona Mbotsena Rue de Mozambique, ambadiky ny ex-bar Brazil. Zay mitady fagnazavagna fagnampiny, téléphone 032 25 505 75. Page FB Gasim Photo Design. Tsy akiadignako ary tsara ho hainao. Ho hitanao amin'ny Gasim Photoshop koa ny resaka Orange Money, Microcred, Crédit sy ny sisa. Gasim Photoshop, Malagas Tsara Sikiny. Gasim Photoshop brother. Vous cherchez un studio avec des tarifs avantageux? Voulez-vous réaliser un film? Voulez-vous louer un drone? Besoin d'un spot publicitaire? Sans oublier filmage, événements, mariage, anniversaire, baptême, cérémonie et parmi des déplacements dans toutes les provinces. Tout cela chez Waltz Productions et ses équipes qui vous accueillent pour vos projets musicaux et audiovisuels. Une prise vidéo avec des équipements haut de gamme et étalonnage multipiste sur DaVinci Resolve 16. Nous prenons en charge toutes les étapes de tournage et la finalisation de votre projet. Pour toutes informations et prise de rendez-vous, contactez-nous au 032 48 587 49. Adoko zaza troko futra
Makara ty ataon'olo andeha igny andafy zegny nemba agn'ologno lamba piripirigny raha tsy hela mba tsy mifotrapotra kofa avy an-dragno. Dalila. Dalila e. Dal. Maman. Zala. Fandeha ie koa anao fa nipendipendre zio. Andeha agnambomboatra koa navadiko amin'ny messenger an-tany ao mamy. Anao doko tsy tatry feky doko amivadiagna anao zaza ty e. Za ndeha koa navadiko amin'ny messenger an-tany ao mamy. Ino ma raha mampikoropoka anao? Raha jiaby fa milamigny vadiko maty aminakazy mampagnano belibely za hitanao. Tsisy mama. Aia tsisy aminaka. Maresaka koa shomaitsika ty zalahy. Susu ndika ngano avony izy agnatriky rebe fa tsy haiko agnatriky goûter nahazy. Amin'ny film izy mandalo. Eko tokotry mipasy malakilaky. Tavela manafo série. mafaiky marigna any izy sana bavy. Ndre bedoy fa tsisy zala. Na sesa raiky tsisy. Ay. Iko tokony mangalana raha maventiventy aminazy sy raha volana goûter par jour. Tsy ampatsika ne izy fa tsy mipasa ndraiky atsika fa tsisy raha. Manjary grave amitsika ni raha karaha ty sanaba. Sajevoka tiako zanako. Za mba fa emboka amin'ny vavan'olo. Mba tiako hafa keky vavan'olo. Tiako boka anao zanako mba manjary. Olo fa mahazo vazaha zegny mba tiako mba magnaja tegna. Anao raha zatovo sady anao zanako tokona. Tsisy tsaky viavy karaha anao eky amin'ny quartier eto mamy. Anao zaraiky manambady vazaha. Vita jaliany reninao eky amizegny ialatsika tragno tôno ty. Tsika efa miandry mamanao devant mikatikaty. Karaha zay rako tiako zanako ravoravo za hitanao io mama. Tsaky viavy zatovo hely. Salut. Kako monsieur. Ouais, tati, kako. Pera mana kochu. Kikarakora ima fandenda. Ay mabuti. Besa pa. Ouais. Allô malakilaky zala. Allô malakilaky fa karaha io. Zubiafinao io sy hitany agnatiny na misy aby tinao sady tsisy io. Que duplo na toktato, muito. Que alô zavy baka. Não, no tareka. Io koa disore banao zava koa zo. Tifo nazonao boka tagny. Coucou Badikou, coucou mon amour, ça va? Ça va petit chat? Oui, moi aussi ça va très bien. Mais tu me manques trop, Bad. Ah, je suis content de te voir. J'ai hâte de devenir ta femme, bébé. Ah non, Chad, t'es la plus belle, mon petit chat. Ah oui, tu me trouves belle? Merci. Toi aussi, tu es mimi. Io foka namen benakatany. Que karakory kolazy karakory. Zao koa mbola tsendriky fin-journée. Zira masuspaza aminao de. Oza makalaly io fa izy kamo efa tsika fa tonga dia zara avy ambola io taty io tsika hialy ke. Bonao Fa kapa ty tsy raha ke. Hay. Zay kapa tsendriky. Wallahi. Zuma info que sérieux maintenant ouais. J'ai vraiment hâte d'arriver. Est-ce que je peux te demander de venir me chercher à l'aéroport? Oui, bien sûr, Badikou. Bien, ok. Et bisous mon petit chat. Je t'aime. Je t'aime aussi. Yeah. J'ai vraiment hâte de te voir. Je t'embrasse chérie. À bientôt. Bye bye. À très bientôt. Vado bene en forma. Za tsy vadinao karigny za mba ambilanao edy. Ino no mampianatra karaha io? Za tsy tianao, za tsy tia baribo karaha ataonao za impirapody maraha zegny. Anao ndraiky Dalila tanisatra karaha. Za mbila. Oh, Dalila. Za mbila.
mafamonosy nanamboatra raha magnano. Mbola tsisy raha mandeha Zay problème koa zay. Kaya fomba izy karaha tsy mipasy amitsika ito fo niany. Sara dignany niany mba mirevirevy miaraka amin'ny manafo iny. Mba presepika sosoanareo. Ianareo manafo mila raha mandeha. Oh, za koa tsy anay teiste ataoko. Zany mitady izy za tsy afanao diso feky. Nareo migara io fo ketriko. Manafo zay mila mihetsiketsika. Salaud. Ke karakory fo mahentika ny volagninao taminay. Zetika fa misy anareo. Tsy fa milamina raha jiaby. Tsy afasarana tsy Lay tsy mila raha taritareka eto fa zay izy zany. Na za mbola ataoko laolo fa savara. Izy. Fa ienta iny tiako za fo mahazo izy voalohany. Anao matokisa fa affaire tsy maintsy réglé jiaby be. Io réglénay jiaby. Tsy mila raha taraiky fa ianareo iny. Za tsy maintsy akela karaha ataonao io. D'après anao mandiniky ty za tsy olo karaha anao io. Tsy akela karaha ataonao io za tsy mila mamono société. Azalahy. Dalila masalina. Za ialahy. Komatsy zanao. Miala já foste kuna ndele fukam vato. Navy avanao. Mba zahava. Ndebe. Kakoma Dalila Ngenge nyanje kanje muramya kungu. Nazy vazaha niany fa magnano miandrokandro. Nepoketriky za mariage nano vita zay. Io bake. Iti é sambe fa tsy kapity hoely no. Samby mirode. No. Entina ty raha tsy doay. Izy hitako edy izy ty fa izy ty tsara tamin'ny arefongalatsika iny. Lany boka stock azy taminazy tao. Za amindray nandeha tamin'ny manafinazy iny ndray izy io. Normal zay. Karakory plonge fapetraka. Fa tsy raha tokotro atao eo mpajiaby. Mpajiaby fa mipetraka doa. Iska fa tonga dia mangatanteraka. Izy boka l'église tegna mora azahoantsika izy. Fa savara mikasika izy. Iska boka fotoagna fohy izy fa miala elo. Mety moa fa hainao androa zany.
Vai, será um pouco. Well. Ngayon ka ba na? Alô, fazer para me se mangala. Awit ko pa rin natin sa katansiwa. Alô, fique elétrico, caiu a mensagem disso. Ay, kaya may destinations kami. Exato, babazar que está mal. Ande aí, Matsika, tika ka direction blanco, eh? Saan nagala po mga nagasarin? Ah, já vende, né, que? Sim. País, e país kami sih. Saya lah bah, biasa ni sudah kat saya. Relax sudah. Ah, no fato ko. Dili ito tayo. Kezen is jakti renora jab ni blanc tam noto en jafa anoja kombala peta pet kam jo barbo za dok mavuze chofu pupu ponjo am mandem lala za iwe mavuza dok chika kamara dam no ko pano do kam jofu ano ti jakwa mit kam ni sachk sanjana ima dir no finganaka Zeng fiainanaka ma vie privée, c'est ma vie privée. Misrap ka jak chaz no irojo ti ko forong kurongin police boka hang ayeta nan denanjo. Chimenchano fu andenanjo fotin mangin ano pret kumba kubamjo ano pangamye vola iro jabi. Yala kuranga zeng amjeza zeng fa emka wala no rechi boka tari zande. Anora ni kau model dah beki zayu. No. Dapat semacam ni, kalau kau main dua ni, jelas. Anginon zaman. Anino. Das nak yang jual na jawa dah. Kan. Wah, cincin ya mãe. Kak. Que bianco foi não? Tá? Sete com nós cincin. Karim Zaki lah. Karim. Ano iba sa def no eh? Ah? Sete com nós já vai se vir. Ano rojak ni naman. Ay, Suasa. Tiago. Ah, sana pior ser um cantan bila. Iya, no. Tiap mana? No. Mas é nisso que eu tiro de camarada.
Momba zoky ma. Zay tsy miasa lohan'izegny. No Masing Marie. Ripka ty anao maro. Ingatagna moramora tsy nikenao ke. Sayara io. Dia manao mamosamosa anao mata. Tenay ka ba? Ie koa manao tsy haiko ty andra magnena koa jiaby ty e. Zany day lomay ndraiky camarade. Raiky mbion koa manaizanao lomay andra magnena koa be ty e. Ah zala tsy haiko ty so ngala baraka zanao ty e. Za zao fa mipoera eto e. Zany ka Fatima be tafiboaky eky e nazy vaza. Io ndraiky adalagnanao ne camarade fa impira narigny anao tsy mety mahazondra. Za commence lany fagnahy mijerinao ty Dalila lany fagnahy za aminao anarigny zaza karaha tsy anarigny. Za ma tsy efa mivolagna aminao koa tsisy vola anao tsy mandeha ty. Ha? Anao koa mivolagna zegny. Za ma tsy efa mivolagna aminao koa tsisy vola tsy mandeha ty. Aie koa laza ia. Zoma vola fo. Ke ie koa laza ia volagna. Ha. Raha fa volagna aminao zegny.
Ah, blanc. Você faz mara blanc comme non? Hein? Aïe, collage, aïe. Quem dia não tinha? Uma vara aqui. Tá no garagem. Olha lá. Já tinha não mandei aqui com bola. Alô, muda não. Alô, muda, blanc. Famata. Muda. Muda. Mensagem curada. O que será para ele? O casamento dele está. Kur mo bobondam si no Facebook, am rizo no Facebook. Istatat kada tsare kana fa tsare mkurkuranga hizi. Akur mo vadinga na ruizana ko. Ino mba raha mampiasa lohanao amizegny? Anao tsaritry zegny fo, izy avy fo, izy olo miasa baka. Afo izy fa zatetry anao. Tsy zegny boka zanako mampiasa loha za. Fa carte invitation jiaby ka fa rosy mama. Zaho amindray fa mipoera amin'olo amin'ny quartier eto ako araka. Anaka Fatima be. Afo izy fa zatetry anao. Ha? Anao doko tsy haiko ty magnano raha zay vitanao re? Raha jiaby zao fa miparitaka ny carte invitation jiaby. Ko misy ny tsy fa vitan'izegny angala baraka zaboko anao amin'olo jiaby amin'ny quartier. Oh Fatima be fa hainao amizay boka za. Ny mba raha mampiasa lohanao amizegny, anao zegny fo izy ka tetika e. Ino ma zegny e? Tsy hay mba andra midi zay aty fa tsy mivatro la glanche e. Zay fa ho afaka jaly. Ala be, azovy loatra ma olo amiko. Ha, impossible. What's mama? Ravinanto vazaha. Ué, nangiry zany sagnare. Farateta agnazy ilany vazaha kory nangiry. Dalila, Dalila. Beh, masa sagnare. Dalila. Mama, qu'est-ce qu'il y a? La frotte. Adale. Beh, masa sagnare amzana. Dalila. Maman, qu'est-ce qu'elle a? Dis-moi. L'hôpital pour l'hôpital. Allô? Appelle le médecin. Allô? Azala, kuri ka tafsir zangaram zan. Optar doktor den bana. Azala. Ma chérie. Lo ya da manda l'hôpital a tsika festima. Adalila e. Ah chérie. Porte lourd. Ya, anoi mama ni? Iya sana. Ya, zanak'anao tsy dia misy raha karakoroy firy fe visite natao taminazy to fa izy ta malaise fo izy. Ya, ary tokony avy amin'ny kekaka raha andeha. Aiko farakosi anazy teo. I ravinanto vazaha haiko. Ya, okey. Abos que vê. Bonjour, monsieur. Il n'y a rien de grave pour ta femme, monsieur. Juste un malaise. Vous êtes sûr hein? Parce que moi je suis arrivé, directement elle est tombée dans les pommes. Vous êtes vraiment sûr qu'elle a rien de grave? Oui, monsieur, absolument sûr. Et c'est une nouvelle pour vous, monsieur. Votre femme est enceinte et félicitations. Être pour ça. Dalila, ma fiancée, est enceinte. Oui, monsieur. Au revoir, docteur. Merci. À bientôt, monsieur. Alors, ça va? Tá como na bazar? Tinha problema. Tá como? Nem. Alors ça va? Ça va un petit peu. Tu m'as appelé, donc je suis là pour t'écouter. Moi je comprends pas ce qu'il y a dans ta tête. Et j'aimerais bien juste comprendre. Je me casse la tête à faire les taratas, les papiers. Je me casse la tête, je paye le billet d'avion. Et le temps que je suis pas là, qu'est-ce que tu fais? Tu trouves rien de mieux que d'aller trouver le premier gars que tu trouves dans le chemin? Moi je pensais que tu étais différente des autres. Je vois, tu es pareil que toutes les autres. Faut mieux que je me taise parce que tu vas pas me comprendre. Moi ce que je comprends, c'est ce que je vois. Je pars quelques semaines à l'étranger. Je rentre en France. Quand je reviens, il y a un gamin dans ton ventre. Tu ne sais pas de qui c'est.
Moi, ce que je comprends, c'est que ça te démange trop, que tu peux pas te tenir en place de quelques semaines. Voilà ce que je comprends. Alors, si tu n'es pas capable de m'expliquer ce qui est dans ta tête, moi, je te ramène chez ta mère. C'est terminé. Le mariage, tout ça, c'est terminé. On remballe, terminé. Donc, je veux plus de moi. Je vais tout arrêter. Je sais que moi, je t'aime bien, je t'aime beaucoup en plus. S'il te plaît, Marc. Moi, je t'ai écouté, t'as rien eu à me dire. Il n'y a plus de marque, c'est terminé. Ok? Maintenant, je te ramène chez ta mère, tu m'as dit. C'est fini. Ok, fini. Malaki-laki, ajobi ka iskandya. Ni marathon, maman. Ah, bonjour mon fils. Je reste pas. Bonjour mon Ravnad. Bonjour. Bonjour. Tu es très belle aujourd'hui. Ah, merci Ravnanto. Moi, l'âge de ma fille. Ah, tout le monde regarde moi jolie, sexy. Comme Beyoncé regarde moi. Jolie ma fille. Hein? Il y a plus que ta fille. Hein? Merci Ravnanto. Encore mon va dire Naruto. Tu as caractère tout. Je vais pas rester, maman. Là, vous m'avez toujours bien accueilli. Donc moi je voulais pas partir comme un voleur, je voulais juste vous dire au revoir. Et avec votre fille ça va pas être possible. Là je vous remercie pour l'accueil que vous avez fait pour moi. Je peux pas vous expliquer, c'est elle qui vous raconte. Je veux juste, moi j'ai rien, j'étais très content d'être avec vous et je vous remercie pour tout ce que vous avez fait. Voilà. Adam, dis quand c'est possible que va dire à ti, hein? Zandrek net tsy mahiteny vazaha fa mba mahazo potipotina hely fa zaoko volana ramsenao tao ka tsy vita zegny vadina ke karakory ataoko a raha jiaby famparezy io gantô jiaby fa natao agny sonao fa nagnanaovako raha mifanikaiky io responsable rahanao tsy haiko ty sao ty angala baraka za ke andeha andoto agnarany Fatima be mila quartier eto anao zo zegny ediny raha mba mahafinaritra foana. Là maman, moi je vous aime beaucoup maman. Calmez-vous. Ah maman, je vous aime beaucoup. Ravnato, ora mina mi mandamina na Loredana. Ndekaria no Ravnato, sema tizana Ravnato. Amba mnaro mi kunanyasa na Loredani lamba milami gra chaque problème solution Ravnato. Adal tam vadano dal mbas mangan kutitema tachina sana. Ce qu'elle m'a fait, je peux pas lui pardonner. Pas possible. Là. Votre fille, elle est enceinte, maman. Et c'est pas moi le père. Moi, je vous laisse discuter. Je vous remercie, maman. Je m'en vais, maman. Bien. Merci. Adieu, Dalila. Azangare, naging up detective yan na kasi. Adali, rahas kuchara zera vlangi ramseno choosing ano yu mavesta. Ha? Ninjov zaza na boka no na mavesta no ti ninjovi. Azov lela na ngama na pavesta no azovi. Ano kun zaza ti vlanku zengi. Zaza msilagingi. Fa ita no isanana karakola to kun vulna no yetali. Camarada ti. Ha? Zap kamizano tatati to kono fatino de faza mangingi fu. Ano vulanga kono mi vulanga. Azov lela na pavesta no. Tia não me falar assim,
Anao koa fa misy laginginao indesa aminao zaraiky fo. Entananao leva lambanao mibongosa anaty tragno tany. Zaza misy laginy tsy nateraka ny kibo. Kibonaka tsy niteraka zaza tsisy jery karaha anao io. Mialagna tragnoko ato mampisy mamoesa. Zaza misy laginy karaha ataonao tsy mipetraka miaraka aminaka. Za tsy mila. Mibongosa amin'ny lelana ampavesitra anao agny. Zangali loatra raha nitrako za tsy niteraka tsy haiko magnano karaha anao. Mandiana. Oh, igny lambanao mandiana. Mibongosa amin'ny lelana angazoanao zaza mialany tragnoko ato mampisy mamoeza. Mitsanganao za zegny. Agny anao jaly tadiavinao avy aminao. Anao mavolaniko zay io entananao za alônao anao matsaiky ty merolo ino ma raha tianao anao efa mivahoaka fantsofigny alea miala tragno ato zaza misy lagino za zegny io entananao za ty fa tsisy raha tadignesako raha volanao ny aminaka anao koa fa tsy nagnaraka volanaka ela jiaby zaza misy mamoay lagininao indesa agny amin'ny tanazonao kibonao ty mialany tragnoko ato za zegny ampiakatra tanso mialany za menitra olo amin'ny quartier za mamijery zegny enao zegny tsy nidininao rehetra fa ela miboany tragnoko ato hoe fanao alefa dianao zoita vadivadia aby lehilahy jiaby hitanao milalagna miala eto mibongosa mandianao zay itsaiky ty mafa matra miala agnaty lakoronaka ato mampitriky laginy za do manambady barbô jiaby amin'ny lalagny agny misy la glace. Ino ma zegny e, ino ma hodio tandramantsagna be ty e, ato ma misy la glace napetraka anareo. Pa ino za ule falala fomba mandiana tsisy. Fa izy zegny. Fananana ty mampadélira olo ka olanda ivanga kusangata. Ino mandraky fotragna andra midi jiaby ka zay draka karana regny oh invitation oh mariage zay karana tsara na draka mangoro tegna amin'ny tany misy anao agny ino mavandravandranao aminaka ty andra midi be ty za mba nikaiky anao zay draka karana regny oh mariage invitation oh karaha tsy nahazo drako zay drako ole amin'ny lakartie nagnanakory magnanaova mariage zany kanao amizay anao magnano invitation mialagna ty lakoronaka ato mba niaho fa ty mabe ty antena magnontany raha tsara amizanana bisy magnaji mandeha faky za ty tsy mijery zegny ne nindra volagninareo ne nindra volagninareo fa izy zegny azovy koa mbola tsy mahay za eto na nindra volagninareo tsy jireko fa ty mabe ty tsy favizilagy fa ty mabe fo Alhamdulillah, coragem. Cara, o doutor foi maravilhoso. Foi completo isso, Rasaza? Foi. Ya, akan verificar no Raja. Ya, akan verificar foi boca este. Passa basa kusma.
Félicitations, madame. Comment? Oui, allô, monsieur le directeur. Bonjour. Oui, Azati. Tarafur. Oh? Zaro chinese, exato. Mga minhas bolas Nicolás, isso que eu falava. Te vou é, Faz 5 mois. Mate. Yeah, ok. Ok, merci. Yeah. Sana? Vamos pedir que uma moeda e cheque. Já você? Já, aqui na mama. Mas uma garanas. Tô com Maia. Maia. Sarah, mas tem bumbum, 4 km. 5 kg. Maia. Ja, cara, eu não problema. Eu não mandei botar esses panados fixa. Não, mano. Você sabe? Problema na Zaya. Gráfica. Lá vou tentar isso. Nem tentar, será problema, já? Tem a Mari. Já me se vai usar. É levado com cara maquiagem. Não basta que mais. Zaza mislagin karatono timpet kamer kamnaka zati mila mi bumasa lela na pabechano ai mandiana melaga chamnaka tumakurel be karatono fatfadia mela cha fatfadino mela cha atuzao mi bwa Zera na Zaira você as vangaramana vai fazer. É babu. Zezo babu. Ode! Azobi! Vidira! Malachara. Agora que te malala fome, zama vuta nome picha. Azafado madame, mas sabe que essa aqui tá de fifi. In marata deva noise ati. Na rukara me lekola rega. Islos lekola, inch tá noise lekola. Is mani vunga tam na fazer miskunan, zengan kutchimiante. Inwe. Ci skura na ro. Ana rukara telefon pisaka. Inch tá no tan misizi. Sana yu mud sarfan yam nakati mud mangtami zati defa no mga jutengalo. Zazarena Rogeri. Que izengue bakadiokati madame. Zai visita e vulnga noifa, izanjino kund chimande l'école faiz miar kam jo barbo ababufu. Fazate ngazati nama namniram kaskrazenye. Ni no tsara raha tianao volagny zazati nagnino. Hitanao Dalila. Raha zegny tsy problème azy no. Anao za miasa loha, anao za miafafa za vogny agnampinao zay raha ilainao zany. Ja, merci. Não fica falando pinga já que onde que não me lembro que já não precisa. Zé tipo ver que te salou. Zegny tsy problème zerinao. Coragem fa nafara jiaby reky bitsika. Ok. Zandriko miaraka amin'ny barbo. Isan'andro anareo hitako tsara fampiala. Mianana mandeha volagna fa zandriko miaraka amin'ny barbo. Anao koa fa tena ambadireo barbo apo vadivadia fa tsy zandriko andeha lotolotovinao aminakaty iny. Regny nisofinao izay. Neo aminao zoro lalonanao miboaka tragnonakaty aby. Bala trombonakaty endriky nitsanga. Allo, miboaka, voany tragnonakaty. Ino ka? Maia, bombuste. Rosa, olha. Bate. Ayuta, ame zahani kakakakanjayu. Anarumi na
haninzo avy eo koa vita fagnamezanao haninzo anao mba mianara leçon tsy hainy andeha misamaly astiky fo raha manahirigna anao coucou sy nandy masagna anao sady fa nandeha maselitsika ty ino ty viavy mba tantarendy za tara anao karaha tsy mivola nareo maravona kely ra zay zay ndraiky miasa afaka aloaloha fa za mbola miafaka tamin'ny kamarady kamaradinao zao kamarady zovy koa eliminaty zovy koa anao ka direct zegny anareo niany zay fa niaraka zay ke mbola toy anao direct koa niaraka taminany zegny anao justement mariedy meza carte collagenao carte collage tadiavo izy koa tsy haiko tamin'ny ataoko zegny tavela amin'ny directeur any agny tegna maro ino manavena izy olo magnefa carte collage io ny eo anao mahazo izy voa tampon jiaby ke meza ty saninao fo important zegny mira midoko amin'ny directeur za boka tara tamizigny raha io amizay volaniko taminazy hoe adoko io volaniko fa voza mangala izy zaza toy adala zay za magnontany anao io misy hantony matonga taniako anao carte collagenao aia anao fa impivolaniko eo amin'ny directeur hoe za lefaka zay directeur anareo mikaiky zany anty e collagenao tsy voahefa 5 mois za matiny jaly matretriky mitady vola agnifaky collagenao jo e collage tsy voahefa 5 mois anao tsy mandeha d'école itefo raha malefaka tsy haika vaizy zo ty kitely telefone montrika ty ndraiky Facebook ty fa tsisy raha miditra agnaty lohanao za matiny jaly matretriky mamelogna anareo zo mavoziko amy voavola io aminamiko anao io fitiaviko anao mba azo raha manjary za koa misy message check tsy lalako metofo nahitanao fakofakony barbo jiaby barbo ino mazy anao karaha fa zany ino anao anao zo io fa nisany raha voe za mabaka za azalana anino ma zo aia volany collage 5 mois ia ni fena barbo anao baka zo zamazamazana anao hay tsy voadetriky tromba anao nagnisiko taminakano punition mbeko anao fa tsy mazy mandeha l'école io anao fa renvoyer io agny mandeha ambany volagna anao mandeha miasa oraka tsara tianao fiadanagna ataoko aminao io tanao verijery za mamelogna anao ato magnano raha manjary aminao io za nazavanao agny fonao ndraiky inty asa misy barbo hankatianao anao koa vanigotra angofonao jiaby matiny gotra za ko magnaraka anao hagny ireo koa tianao zaza tsisy jery Karakura no. Wahai la magnifique. Longtemps jago. Nabobiang ambano. Kaya quelques jours dala. Dahil sa marmigmig pa alo ni Ronol pa marimasang dami evitano.
Allô Zok Mourchide. Miss Nouvelle zalahy. Za joio andem no agny volagno. Tsy antragno koa e. Ok, basa aloha mare za mandalo. Ok, d'accord zalahy. Puti zawa minaze zera ilena nyekwaze zatanga lusangi favong nangala novade e fatoko papare na masina salon complet kotiano za checking amchikare kinya sambarange. Majako nin bobo. Chisra tanong kafe nasi. Yan ang apure. At kung problem tanong kajati. Yan nga madati sarjo. Naruit tanda. Ni machinandera no tanda. Acara nanda paradisa. Wahangi. Raja mzera tuano angi metisra chisangera tajavno mistrata jejuti angi bantu bangato mobilare ninaka ana bak shopping are kama no skadantingan mande mangan visit camarade yindi après yo ze voyage sananda shopping bat casa zero blanco nane mangato voyage ze ko patikuran de voyage à l'étranger mande gauche mande droite. Ah, era fazer des apacados de faísca. Bonjour Vato. Ça va? Elle c'est ma copine Dalila. D'accord. Je t'avais parlé. Et lui c'est mon mari, Younes Deval. Deval. Enchanté Dalila. Ça va? Enchanté. Vous êtes les bienvenus. Ok. Ouais. Moi je suis en vacances ici et je travaille un petit peu en métropole. Voilà. Bienvenue. Merci. Nas bebê metis não ninguém. E ter como gás, ele lá não faz ainda. Lá não Titia não dava. Daí sarane. Não tem problema na rua. Tem mara ok. Ah, já que ter como gás. Chiparia de cozinha. A chara não precisava por causa de ti. Zera tá dando as contas. Porque eu que menina, não na problema isso me tinha, quer dizer já cruzou da gente ainda vida princesa. Zera tá dando já vendendo para na casa de gente te amo. Te vendendo na casa 5.000 euros. Já
raha jiaby ke anao amizay ko zanagna tegnanao igny tany efa anao tany atsika jiaby miaraka weekend zao alira ndraiky tomobily raha jiaby magny raha misy keny mandreko anampaneka anao niteraka jiaby ndraiky ndraiky mbana miprofite la jeunesse Zok Murshid Zand Bramsura Savarete Ya Sejakara Sejakara Ambesa Soira Zandreze Abuzai So Trebek Zandreze Atsika tsy amy Trebek zokne quoi resaka ketriketry fovangony zandrinao lera matoy hagny io amizay voagnany la jeunesse retour dajiaby fa manonga fa tsy hagny lalagna drako neige ty mandeha mahitry zay magnano izy après angovovoko commence lanilany io amizay keny agnaboaka bebe mety sary zay mare fandeha Tamatavo magnanognano vacances ko Tamatavo après Tamatavo amizay mangala avion direct fa la mairie ko tsara zay machérie zay ndraiky zay machérie zay hitanao la vie belle zay ndraiky ramosety maharitra izy hitanao io akarakory mon bébé Miss bonne nouvelle baka zokinay. Ya. Femme je viens. Maman la France zokinay zala. Leranao maro haiko fa la France zegny tsareko edy zegny. Bobondra zokinay. Maman je viens ty hoany. Tsy vitan'izaho fa manafagnano mariage. Andeha France. Ke ino blème? Tsy hitako blème amizay zany. Si tokony misy problème ary za koa aminao zegny olo mahitako couloir anao mikity zany blémenareo baka azonao resaka bolitsky pitsiko ramena dimanche santeteky sy mamamo zany fa fahazavariana tanàna teto fa zokinao zao ne andafy haiko tsara tragnonaka zao maritry Tour Eiffel hainao zegny zao Tour Eiffel teny vazaha Tour Eiffel tsy zay moka zokinay fa hitanao zandrinao tsy dia mahavoa resaka parli-parlady mampamegnitra sady marary ino tsy dia mahavoa resaka parli-parlady resaka langue française tsy problème zokinao baka zandry magasin ino magasin tragnony teny vazaha zandry maro raha mbola mila ampianarina anao zegny tsy T1 fa T0 T0 ohatra meko anao resaka teny vazaha hoe izy midebarky igny zegny azonao ino debarky zegny izy mijotso ya izy mijotso amin'ny avion zegny direct fa volagninao aminazy zegny fa je t'ai fait sacodo vady ino dikan'izay zo babiko anao chérie. Bon, ok ma chérie Jessica, merci à l'invitation. Ça veut dire na ronda ezati nde utfajel na kanchama bala mitete ma bimzaita na rojoti. Dalila, tu pars déjà. Je comme de quoi il j'ai qui les amis la tchétche qui comprend mon fandé. Hein? Alors on de quoi il a pris nos mandi. Hakuna tegni. Bala mara ampianarigna manafo. Bala mara kominao zay zahitanao zero resaka ohatra zao faharoe mbola teny vazaha fa ampianarikonao zay faharoe adiasa baka angalako inspiration diasa angalako inspiration iny raha ty zokony diasa za angala inspiration non magasin ataonao tsisy problème magasin ato volako aminao faharoe ohatra azonao bado zandrinao zoky bado anao misy zoky magasin faharoe ohatra zao par exemple anao ty petapetaka aminany zegny tsy hainao karakory système direct fa signalenao izy hoe
Mirapela anao za fa mbola mampianatra zany teny français fa sahiragna be izy. Ya. Fa hoe ohatra par exemple anao tia petapetaka aminazy, azonao direct fa volagninao aminazy hoe resaka manintsy anao koa azonao direct fa volagninao aminazy zegny hoe je suis frigidaire. Frigidaire? Je suis frigidaire. Je suis frigidaire. Hainao dikan'izy izy io? Tiako ndraiky dokidoko ndraiky anareo justika fa jalinaka an-tragno zay mbola miravy tsy haiko mbola io raha misy. Bon, zegny edy e. Très bientôt. Ngataka mizagnahary. Bisous, bisous. À la prochaine. J'espère qu'on se reverra un jour. Enchanté. Merci. À la prochaine. C'est mon amour. Non, dis-moi. Bah, j'ai vraiment de la peine pour elle. Ah bon, mais pourquoi ça? Bah, c'est rien, c'est une deux filles. Ah ok, je comprends. Ah oui. Mais faut pas être triste parce que... Ok. Za magnambara navy nisy vaza ty en France izy akonazy very akô ty koa very zegny hitanao volovolony akô ty zegny narikitry kany militaire izy direct raha mitany olo jiaby to tsisy olona leona maly raha io zegny satria tsy de mavoateny vaza zaza raiky zegny to direct fanambarako vaza io kolokoloko dandarobe kolokoloko dandarobe les cervelles de coupe de poule à côté la case militaire direct fanazava tamin'ny vazaha igny zay tsendriky hainao izy io anao milametra ela zany de zegny fa amagnaraka zegny anao avy io anao tegna mpianariko raha jiaby mpianariko verbe raha mbola teny vazaha ndraiky zany tsy maintsy magasin zany boko mamavaza izy koa mala France avy eto anao fa Paris ok mety fa mahay izy amizay fa mahay anao magasin raha matoko magasin magasin avy ato magasin izy magasin andeha lavitra tagnanao zegny e vadiko atsika ty mara fa tsisy câlin tsisy ino fa ela zegny fa tsisy poety raha nakatokoa no mbola mavity ary mahafaponao koa vadiko afodia vava fa andro mafana izy afa mitositosy mandria alako magnamery tagna andro mafana jiaby Abrams. Ah, chérie. Nem mano, chérie. Nem baza. Ano kara tsy tafany baka tsy haiko ny raha navana. Zamba nem tsisy. Loatsika hoandry fa andro ikonary. Ok. Exato. Karakôry vadiko mo? Vadiko. Naombeny. Za ko mivolagna aminao. Ino probleminao mariny tataty anao karaha anao tsy tia mikoragna aminaka, anao tsy mivolagna. Karaha melomeloko lava efa za tsisy raha ratsy nataoko anao. Za boka zegny raha tadiavinao jiaby magneko aminao. Carte bancaire anao mitana izy, chèque jiaby anao mitana izy. Raha jiaby tianao vidigna amin'ny laboutique. Tsisy tsy nividiko taminao. Zava téléphone-nao. Téléphone voatery jiaby azonao Android jiaby. Lève boaka igny vangeko aminao. Ino problème anao tiako. Za tsara olo mba mampijaly anao. Anao managny. Ah, bebê, aí, Miss, bonne
velona koa aminao fa tsara tafivolaniko taminao e. Na za koa ny mba misy raha tiako volagnina aminao. Fa raha efa tsara tafivolaniko. Nandiesa baka nandevelako aminao shiri. Zany misy raha tiako volagnina aminao e. Ke za baka mivolagna taloha. Tsisy aloha ndraika afara zegny lehilahy mivolagna aloha. Aninaka koa bonne nouvelle. Tandrignesa fa za hivolagna anaka. Za kendriky magnazava volo. Nakalena pitipitika kale fa tsisy vady. Ha? Ha? Volagna boka sa za fa tsy gono. Sa lo fa lova amin'olo hafa. Ha? Za koa lo avy amin'olo hafa, za tsy ndoko tagna tsy lavaka tragnonao. Aboko tagnanao di sofenaka io. Asana vady koa. Asalona ka raha hafa, anao mandeha mikoragna raha hafa. Zima tsy mety atao magnaraka koragna zegny. Allo edy basa anao mivolagna aloha za tandrigny raha volagna. Hitanao Cynthia.